Чӑваш Ен тӗрлӗ халӑха пӗрлештернӗ республика. Вӗсен умӗнче тӑракан малашлӑх ыйтӑвӗсене Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн наци ӗҫӗсен канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ятарлӑ ларӑва Чӑваш Республикин Правительство членӗсем, Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем, граждан обществин институчӗсен наципе культура пӗрлешӗвӗсен, республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, элчисем хутшӑнчӗҫ. Ҫакӑн евӗр тӗлпулусем ҫирӗп йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Ертӳҫӗсем ӑна ҫулталӑкри кашни кварталта ирттереҫҫӗ. Чӑваш Енре кашни халӑх хӑйне килти пек хӑтлӑ туйтӑр тесе наципе культура пӗрлешӗвӗсене йӗркеленӗ. 32 пӗрлешӳре 16 халӑх. Чӑвашсемсӗр пуҫне вырӑссем, тутарсем, таджиксем, туркменсем, пушкӑртсем, белоруссем, мордвасем, марисем, еврейсем, нимӗҫсем, азербайджансем, эрменсем, узбексем, грузинсем. Кашни халӑх пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑнтӑр тесессӗн тӗрлӗ ыйтусене тивӗҫтермелле. Шӑп та лӑп наци ӗҫӗсен канашне ҫав ыйтусене тишкерме йӗркеленӗ. Паянхи ларура Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наци политикин 2025-мӗш ҫулчченхи стратегине пирӗн республикӑра еплерех пурнӑҫланине сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов хӑйӗн докладӗнче халӑхсем хушшинче ӑнланмалӑхсем пач пулмалла марри ҫинчен пӗлтерчӗ. Тата Чӑваш Енре Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх наци политикин 2025-мӗш ҫулчченхи стратегийӗ тивӗҫлӗн пурнӑҫланине пӗлтерчӗ. Канаша хутшӑннӑ муфтий Альберт Крганов та пирӗн министрӑн сӑмахӗсене ҫирӗплетрӗ. Чӑваш Республикипе нумай вӑхӑт тачӑ ҫыхӑнупа пурӑнатпӑр. Тӗрлӗ наци ҫыннисем пулсан та халиччен пӗрре те ӑнланмалӑхсем сиксе тухман, хушса хучӗ муфтий. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Дарина Игнатьева, Андрей Шоклев.